gorí saiyé, boóut moto tarár loi aró muzakerat goijjé. Fottí bar bar Rohingya ókkolore foóila toó boóut kessú tuáñrar loi añárar loi fúañti táikkiyum, en hoóilde boóut asé, kintu ítara zeto zeto muúmikká zai faijjé, añárar koumot zetará hoiyé, ektivist ókkolor duara, manúic ókkol, dhakua ókkol asé de ínor duara, tóile aró zeto zeto zorurot ói giyé, ítarar sáhos ókkol bari giyé goi, Rohingya ókkolor ful jenosaid ókkol goijjé. Todrúp héndilla, e Arob ókkole tin motto loçái goijjé, jihad goijjé giya loi aró, Israil loi aró, Yuhudi ín loi aró. Fottí bar bar Amerika ze Urópa ókkol aiyaró dode ítarare cúñ goijjé. Tóile fusár baror mazé Sina ziyán de Mosor asé, yían foijjonto loi félaiyé, baade Jolan loi félaiyé, untú baade Lebnanottú zaga ókkol loi félaiyé, Urdunottú zaga ókkol loi félaiyé. Iín amotto zate ítarar loi zate tolob gorá foijjé, ítarar loi razi ramazet gorá foijjé. Misiror ze eddúr lamba bodhar asé, uggúa faik golile yíanor zimma hár? Misiror. Honó fulic, honó militari yían ze bodhar asé yían soñudda gorá no foré. Kiyólla faik golile uggúa yíanor zimma ítara de tolla. Tóile zaga eri di féla foijjé. Yá yó endilla zodi aró tolob nize ba zodi gorá foré en hoilé, tóile Rohingya ókkolottu ki gorá foribó? Óde óde tará ziyán hoó gulami kaád loiyaró bidecóitta boni, tará girós, añára gulam boni aró endilla táit faribá. Hétolla bóli ehónor októr mazé zedún báiyain ókkol asó, añára Rohingya ókkol cótkara 90 zon girós. Hás gorí añára Busidong, yár aró lamattú zetará así, uggúa rari biçiyanttú de hokkani zomin asé, zomin sára manúic nái. Tóile añára zindegi bór foijjonto Mogor tabe tái faijjum de manúic noó. Moge tabe accíl de, Moge ar oinno Murung Cakma ókkole añárattú loi aró háitto de. Hé zagar mazé ehón añára honódin tarár tabe tái faittám noó. Tóile aró hotá ókkol buzí saá foredde honnán. Októ ibár mazé añára zodi ar mari muúmikká zai no fari, hé noóile onorá zani, zannó, yar agottú Amerikaye Mog bagire zendilla Filistin loi aró Israil loi zendilla goijjé, endilla goríbolla bóli aijjó foijjonto monca asé, ehóno boóut hotá ókkol hoódde ken taráre thiañ foicá dedde yían. Bólke tará zai aró saiyé de uddúa. Eçé. Tóile añáráttu endilla Filistin ar de Israil no bone fán, añárár foranor bútore, dóror bútore foran zetodin fán asé. Báiyain ókkol, zedún añára kemfor mazé así, decór bútore así, tóile añára zeddúr fari thiañye, foicáye, zane, male, añáráttu moron ar de maron baade rasta honókkan nái. Tarár loi selendar diyó añárár bútore nái. Kiyólla selendar doonnán Allar maná. Tará zodi aró hoó, hé tommáze añára tarár loi muzakerat gorí fari de, añára tolob nogoijjúm. Ayat ibár ortó óilde héndilla. Te Allah taala añáráre toufik douk, bekkín báiyaindóre zane dile. Mog ar de Bormar moto uggúa no óite, añáráttu zaga hámaka, honókkan zagare añáráttu kentonment banai faribá, zaga yían dase añárár kobzar bútore aiyé fán, endilla cesta gorá foribó. Añára cesta gorí dine raite, ar zedún Rohingya báiyain ókkol kemfor mazé así, ar bekazor boói no tái, gof no mari, oinno hamot no táki, zone zone añára átiyar dóribolla cesta gorí. Bidecór mazé zetará asé, thiañ foicá añára bekkún Mog bagi ókkole Rohingyare genocide goríyore de asé, duniyar modde zotó maze sobutor sáte gobahi sakki uçí aigiyói goi. Mog bagi Rohingyar uore de asé zulum goijjé de, genocide goijjé de yián. Mog bagi ókkol fool ói giyé goi. Tui Miya Naing óite loi, Kainsuga óite loi, Mog zedún asé fool ói giyé goi zone. Itará eçe decór bútore ki goijjé só, e Mog iíne. Hotá hoódde íte óilde Moggiya. Zone hotá hoódde íte óilde Mog. Baáze báinde ehón biya hoódde íte Bormá hotá hoór, íte Bormá hotá hoódde íte to pibi tata gorí Bormá hotá zubanottu no neeler. Zará Bormá zubanoré pibi tata gorí hoói zane, ítara ekor, duiyor, tinor hoilé mottor dóri feli fare. Ei zonne íte óilde Mogor fua. Ei zonne yar age zendilla fún neilawa, Budirong hári maiyé de asé, fara na mana to boro gorí fora zagói. Tán cók hoódde fara yián. Ei zonne yiánor maze Rohingyar háñddi ókkol ziín Mog bagi Rohingyare genocide goijjé, duniyar modde tomar sobutor sáte uçí aiccé, íte Moge plan goitte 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 Rohingya ókkolor uddúa de asé zobordosti gorí, bola zori gorí, de asé iín Mog bagi maijjé de no, iín Mog bagi ze military maijjé de, military mora iín. Hoiyóre sobut goráibolla bóli ere bola zori gorí de asé, Rohingyaró de asé misá gaba dibolla ítara toiyar goijjé ba. Toi uggwá boóri de kemata dibi óilde Rohingya. Ar bekkún Mog ókkol zine kemera gorér, hotá hoódde íte Mogor fua. Íte hoitó saádde, yián hoóde, ziyán Tán Cokkan fara hoór, yián zeçé Mog bagiye Rohingyare maijjé buli hoiyóre de asé duniyar mottú, hoóde kutta ókkole guzore, táiye hotá hoódilla. Hoóde hín zaga yián, iín Mog bagiye Rohingya maijjé de no. Mog bagiye military maijjé de, ei zaga yián, iín military ókkolor eçé hoóde wezum asé, hoór ítarar military dress asé, auto hoóde tikka asé, ítarar hoóde sasa bana ókkol eçé asé. Hoóde só yián goza hádde, iín óilde misá video, duniyaire, duniyaire suk bandibólla clean kecce gorédde, Rohingyare gaba dehár. Hoóde e elakar hoóde Rohingya ókkol hoóde, iín hoóde Mog bagiye military maijjé de. Iín Mog bagiye Rohingya maijjé de no, andi tali. Hotá buijjó né? Tóile ítara fool ói giyé goi de, iín de asé, Mog bagiye zotó maze Rohingyare genocide goijjé de, gobahi sakki sobutor sáte uçí aiccé duniyar mottú, ítara ar luwai no farer. Ehón héçe asé de Rohingyar uddúa tong gorí ore bola zori, iíndore kemera gorédde háleke zaga yián uán no. Añára yar age zin ar detail dekí, e zaga yián, yián no, yián arekkán zaga. E farar maze óileyo, yián arekkán zaga maze zeçé tará military maze hín dahár goi dibo. Ó Rohingyar maze tará detail iba no dahár. Gom gorí zará yar age zin dekkó, tará to monot táibo, ar detail iba Rohingyar ar detail no. Iín military maze de tará híyan, híyan loi zai dahár goi dibo. Ó ar detail uba no, gom gorí saile onora buzi fariba. Tóile e Mog iín, añí yar age hoiyí, anikka Mog ókkol, iínottú hoittor dator gujja gujja buddí. Hotá buijjó né? Duniyaire dua, fura duniyaire suk bandibólla clean kecce gorí, Arkanor bútore, e Rohingyare tong gorí, iín de asé, e Mog bagiye maijjé de no, Rohingyare, e Mog bagiye military maijjé de. En hoiyóre misá hotá, tará video, media misá hotá video banadde, duniyaire suk bandibólla, hotá buijjó né? Iín hono hárai no faribo. Hono dile hárai no faribo. IIMM torfóttu yó sobutor sáte uçí aiccé, tuli dóijje, 45 Right ttu yó sobutor sáte tuli dóijje. IIMM are ki hoiyé, moóntu ziba Bangladecor maze boiçók óibo, ya 20 tarík ya, 24 tarík, 25 tarík, e macor. Boiçók óibo de ibar maze yó, ziba Daktor Holilur Rahman asé, iba boiçók goríbo de, usong gorí, giya maze yó, hóbor maze fúinta falla onora. Yó hotá yián tuli diribo hone, IIMM torfóttu. Bormar maze zine Rohingyare genocide goijje, ítarare zara hosuri goijje, ítarare dóriyore saza diya foribo hámaha. Ar Rohingyare tara zagar maze tara kúci kúci, tara zagar maze tara zagói fare de, rasta gorí diya foribo. Ar Mog bagi ókkole zin zulum gorer, ínore añára tahaki gorat así. Ítara hári no faribo. Ín hone hoi diye de, IIMM torfóttu hoi diye de. Hotá buijjó né? Ín óde óde í gorí ókkol asé. Zotorilla misá hotá hoibo hoógoi. Ítara document sobut ókkol ín bekkún collect goríyore zoma gorí, ze zoddur sada goijjé, zoddur sada ítara hámaha duniyait dibolla kucíc gorat asé. Ítara duniyait zin lafui ókkol banai di raikké de ítara commission ókkol ítara ín gorer, hotá buijjó né? Hás gorí Bormar babote IIMM zonno asé. Buijjó né? Íbaye ítara ín bekkún gorer. Buijjó né? Mog bagi ókkole ki gorer, ki gorer, ítara fisé fisé pabondi ókkol lagaiya, nozor lagaiya ítara. Ene misá hoi hári no faribo. Incállah, bekkúne dua goró moro bein. Ei zalem Mog íne, Foila cúrut militari di tará zode, militari muúntu diyóre Rohingyare genocide goijjé de Mok íne. Ehón ar Rohingyare genocide goijjé de, fiti no de Mok íne. E Mok íne. Hóde guri gari Mok, ó bodda dita ducmon ín asé Rohingyar, e Mok íne aijja foijjonto Rohingyare genocide gorat asé de bazi ókkol. E duniyai uán no deker. Héçe fara ókkol furai di félai de, ín maze Mok bagi ókkolore, giya gór maze di félai, Mok bagi ókkolore di félai, zaga zobin Rohingyar. Buijjó né, sobut ókkol beci asé. Hás gorí añárar fara, Naikka Dong hóde yían maze. Ín házar házar bosór agor fara ókkol ín Rohingyar, buijjó né, añárar bafdadar. Ín tará uggwá musolmanor gór no raké. Taimicung hóde Moromor maze 1100, 1200 foijjonto Rohingyar mari félaiye. Hín ó uçí aiccí. Buijjó né? Hín sobut, sobut, sobut olla buliyóre IIM or torfóttu, Fortify Rights or torfóttu hín kucíc gorér. Buijjó né? Hín sobut ókkol loibó. Zade e ziyán, ei dehóra, Cánco Kamfara hóde yían. Rohingya zuban maze kiyó añáttu namma fora zak barbar. E fara yían maze yó, zedún Rohingyare genocide goijjé, bekkún sobut zade uçí aiccé, aró giya ókkol fuat asé, ítara tahkik gorat asé, buijjó né? Allar hañsé dua, dua goró bazi ókkol. E zalem ókkole goijjé de hosúrir bodola, ítarar uore anjam foijjonto foóñsaban duniyaye, bazi ókkol dua goró. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.